Je voudrais oublier nos serments. Sur le sable humide où s'imprimaient nos pas, près de l'océan. La brise qui dansait impunément quand s'étiraient les volets sur la chaumière du bonheur. Une confidence en feu follet tissait l'amour de jeux secrets. Jusqu'à la pointe du petit jour, ton regard, ta voix charnelle me dénudait en touche d'ombre. L'amour jetait au milieu de nos vies une toile, une fête, des vertiges. Tu es resté le secret de ma vie, l'absence qui déchire et qui ravit. Loin de l'amour, il faut finir ce jour. Il faut oublier pour vivre et survivre. Loin des serments qu'emporte le vent, je voudrais t'oublier. Oublier la douleur, oublier le temps et tous ces instants. Faire sourire les larmes, pleurer le bonheur. Je voudrais vivre, aimer et aimer encore. Je voudrais danser comme hier, dans des vagues de lumière, dans les frissons des aubes premières. Danser comme un printemps, lumineux d'impatience. Un peu, beaucoup, passionnément. Quand les couleurs du temps sont mélange de gris jusqu'à l'infini, quand le vent sanglote entre les feuilles mortes sur l'arme de pluie, je tisonne en rayons de feu des souvenirs heureux. Dans les eaux mêlées du songe et du réel, mes rêves dansent encore, comme hier, en robe claire, dansent les cigales folles, en robe claire, sur la folie de la terre. Calme serein de l'après-midi, le silence confit, les chuchotements dans le soleil des terrasses. Le geste lent des duos dessine la paix devant les murs. L'espoir d'un autre monde fleurit dans les regards. Ayant perdu la tête, grand-mère, un beau jour, quitta notre logis pour aller s'endormir dans l'arbre. Elle y devint le fruit d'un rameau dénudé, puis un oiseau, puis la lune. Elle se mit à chanter une chanson d'enfant. Ils finirent par l'emmener. Mais elle ne cessa de chanter ses désirs. Le temps de ses désirs, la violence de ses désirs. Avec sa ramure octogénaire, sa sève servile et stérile, son feuillage dépenaillé, face aux quatre coins du monde, grand-mère, face au silence. Je voudrais danser comme hier, dans des vagues de lumière, dans les frissons des aubes premières. Danser comme un printemps, lumineux d'impatience. Un peu, beaucoup, passionnément. Quand les couleurs du temps sont mélange de gris jusqu'à l'infini, quand le vent sanglote entre les feuilles mortes sur l'arme de pluie, je tisonne en rayons de feu des souvenirs heureux. Dans les eaux mêlées du songe et du réel, mes rêves dansent encore, comme hier, en robe claire, dansent les cigales folles, en robe claire,
sur la folie de la terre. Calme serein de l'après-midi, le silence confit, les chuchotements dans le soleil des terrasses. Le geste lent des duos dessine la paix devant les murs. L'espoir d'un autre monde fleurit dans les regards. Ayant perdu la tête, grand-mère, un beau jour, quitta notre logis pour aller s'endormir dans l'arbre. Elle y devint le fruit d'un rameau dénudé, puis un oiseau, puis la lune. Elle se mit à chanter une chanson d'enfant. Ils finirent par l'emmener. Mais elle ne cessa de chanter ses désirs, le ton de ses désirs, la violence de ses désirs. Avec sa ramure octogénaire, sa sève servile et stérile, son feuillage dépenaillé, face aux quatre coins du monde, grand-mère, face au silence. Les bras emplis de présents, il avait lancé un défi au temps. Le fleuve immobile n'était plus l'emblème de ce qui meurt. L'on fêtait le commencement de ce qui n'a pas de fin. La joie inépuisable d'être un hymne permanent à la vie. Les bras emplis de présents, il avait trouvé une nouvelle patrie. Au début, il y eut Adam et Lilith et Adam. Lilith et ses désirs inassouvis. Adam et son innocence notoire. Où était donc le sextoy qui nous eût permis de conserver la paix mondiale? Au début, il y eut Ève. Ève, la tentatrice. Ève et sa pomme. Il eût été préférable qu'elle choisisse un iPhone, compose le 18, écrit « Au feu !» Cela nous eût évité bien des pépins. Je t'aimerai entre les lignes de ma vie. Je penserai à toi la nuit au creux du lit. Cette attente de toi qui me fera frémir. Je te sais loin de moi et tu me fais languir. Éperdu de désir, je calme mon impatience et je fais de mes jours une douce résilience. Je garde au fond de moi l'envie de te revoir pour enfin libérer cet amour désespoir. Quand je t'aurai revu et me serai repu de ta bouche, de ton corps, adorable trésor, je reprendrai ma vie, loin de toute folie, brûlant au fond de moi du désir de toi. Je languis pour toi, mon amour, c'est trop. De fabuleuses touches, doigts doux au piano, surtout l'instrument, hanté de frissons. Voix veloutée, soupir profond, à un cheveu près, avec mes défauts. Je te sens me caresser sous la peau. Encore des frissons, puisque tu me manques. Un manque de rappel physique pour l'instant. Jusqu'au jour, oui, retour dans mes bras, joie, sublime, mais tranquille et active de toute foi.
La ville s'éveillait. On ouvrait les barrières. J'ai vu entrer une femme, étoile dans ce faubourg, illuminant ma nuit, mieux que l'astre du jour ne fait éclore dans l'aube une rose trémière. Ayant passé le pont, dans l'ombre de la tour, elle apparut soudain, grande, noble et altière, son visage rayonnant, baignait dans la lumière qui donnait aux choses la douceur du velours. Un éclair de ses yeux vint blesser ma paupière, allumant dans mon cœur une passion singulière, et fit naître ce chant d'un pauvre troubadour. Quel sort m'as-tu jeté, princesse ou bien sorcière, pour que ma vie ne soit qu'espérance et prière pour toi, belle inconnue, dont j'attends le retour. J'entends ton sourire m'accueillir du sein des collines. Il débarque sur ma rive et l'inonde de plaisir. Il fait crisser le sable d'une attente joyeuse et frémir en cadence mes herbes familières. Ton sourire vient de loin. Il a toute une histoire. Sur ses ailes, la saveur des jours, les brumes, les fièvres légères et ces envolées d'écume qui m'invitent à la danse. Ton sourire a une âme et l'incandescence d'une alouette. Quand j'entends ton sourire et que tu reçois le mien, le mal n'a pas de prise sur ton cœur ni le mien. Tout devient sourire et sève d'un unique et mystérieux désir. Triste et désœuvré, je me surprends à contempler le ciel, d'où pourtant il ne descendra pas. Les soirs trop noirs, en t'attendant, j'allume un feu. Et te voilà. Assis, là, dans l'ombre, avec un livre, je vois Mireille, beauté vive, traverser le square. Ô nuit, donne-moi à lire le poème de ton corps. Afficher ses formes sur les plateformes et dans la rue, présenter son corps dans le décor, tout cuit, tout cru. Selon ses choix, c'est son propre droit. Pudique, la voile l'effleure. Le mât se redresse et la voilure enfle. Pudique, la voile l'effleure. Le mât se redresse et la voilure enfle. Que serait ma peau sans ta main qui la caresse? Que serait ton oreille sans mes doux mots d'amour? Que serait mon cou sans ton souffle qui le glace? Que serait ton sein sans ma main qui le dresse? Que serait ma chair sans l'essence de ta chair? Que seraient nos corps sans frisson de plaisir, sans espoir de tendresse? Lit froissé, chaque matin refaire le monde. Lit froissé, chaque matin refaire le monde. Amour, fut-il jamais douceur de cœur pareille à voir Manon dans mes bras sommeillés? Son front coquet parfume l'oreiller. Dans son beau sein, j'entends son cœur qui veille. Un songe passe et s'en vient l'égayer. Ainsi s'endort une fleur d'églantier dans son calice enfermant une abeille. Moi, je la berce. Un plus charmant métier fut-il jamais?
Mais le jour vient et l'aurore vermeille effeuille au vent son bouquet printanier. Le peigne en main et la perle à l'oreille. À son miroir, Manon court m'oublier. Hélas, l'amour sans lendemain ni veille, fut-il jamais? Générique et rêverie d'Emmanuel. Dans la touffeur de paysages tropicaux, au hasard des émois, des fantasmes immoraux prennent vie, suscitant myriades de tableaux. Générique et images qui ensorcellent. Marie-Ange, des hommes, le fauteuil de Rotin. Sylvia virevolte en délices féminins, ouvrant ses bras, son corps, au plaisir souverain. Générique et ivresse toute charnelle. Tout n'était qu'illusion, un théâtre d'envies élucubrées, ballet de gestes alanguis. Et pourtant, toutes ces chatteries, génériques, et désir en douce gestuelle. Premier jour de printemps, un désir d'amour, sans objet précis. Premier jour de printemps, un désir d'amour, sans objet précis. Le printemps est si court. À quoi bon parler de vie éternelle? Murmurai-je en lui offrant mes seins. Une caresse qui se glisse, s'esquisse et s'immisce. Un baiser qui s'impose à elle sous le chemisier de soie qui se froisse, sous une main tenace d'un désir qui ne se lasse. Une bouche gourmande sur le bout d'un sein donné comme une offrande. Une main qui s'égare sur un corps qui le presse encore et encore. Un corps d'argile pour un désir intemporel, fait de terre et d'eau, de sueur et de miel. Un cœur d'amour et de sang pris dans l'étau des mots d'amant, d'une voix qui murmure des douceurs sûres, tout ce qu'elle veut entendre, des promesses tendres et des passions féroces, où la raison s'accroche, trébuche, sous l'embûche de deux corps réunis, une main sur un sein et le creux de ses seins. Aucun souffle. Cette immobilité de pierre épuise. Un siècle me sépare de ta peau que je voudrais minérale, pour fermer mes doigts sur elle comme on chauffe un caillou. Jamais éteint mon cœur de femme, j'aère mes vêtements. Jamais éteint mon cœur de femme, j'aère mes vêtements. La luxuriance, profusion de plaisir offert à nos sens. L'amour de ta chair, projection de désir pour cet être cher. Pour faire le portrait de son amant, choisir d'abord une robe légère, en soie de préférence, et sentir sa douceur sur la peau. Attendre un soir d'été et une brise frivole. Attendre la fraîcheur du glaçon dans le verre. Attendre même avant l'heure, le temps ne faisant qu'attiser le désir. Quand l'aimer arrive, car il arrivera, sois-en sûr. Faire glisser lentement les bretelles le long de ses épaules et la robe jusqu'aux pieds. Enfin,
sur la toile vierge, peindre ardemment l'éclat de son sourire et le pétillement de ses yeux. Puis fermer doucement, mais fermement, la porte et vivre loin des regards envieux. La faim, vorace appétit, le désir de chair prend fin, sitôt assouvi. Après le dessert,